somba ni uhummu tu hami. Ba, na uli ma rohanami manjalo. Boti ma di hamu amangboru. Mauliate ma di hamu rajanami. Jadi, hupasahat hami ma tong tu tulang baonami. Songon dia ma. Horong tulang, horong tulang. Horas jala gabe. Horas jala gabe. Mauliate ma di hamu tulang. Jadi di rohanami tulang, nunga tagoari nangkaning songon parjabaran di hamu rajanami. Dipangido rohanami nian asa tauduti tong pangkataionta. Nah, hamu ma tong borumuna, sai boruna. Jambar mangihut ma. Jambar mangihut ma pasahat hami tu hamu, sai pature boruna. Jadi borunami. Baen hamu ma konsep i. Baen hamu ma songon na nihata nangkaning i, tulisi hamu di bodi. Luar masuk, di luar. Ini luar rumah. Jadi tauduti ma tulang. Tauduti ma rajanami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Rajanami, songon parboaboannami di parpunguanta tingki on, i ma di siala naung tangkas diboto hamu, naung jumolo natuatuanami, dialap Tuhanta sian jolonami, na bostang di tonga jabunami nuaeng. Tung alani rajanami, na mangido angka panuturion ma hami di hamu borngin on. Asa tuturi hamu hami di na laho mangula angka siulaonnami an, asa boi nian sangap di na pataruhon sogot natuatuanami on tu inganan parsatongkinan i. Andorang so tu sahat tu dope si tulang nian, jolo jumolo ma jo dijahajahahon hami songon riwayat hidup singkat ni natuatuanami on, asa marpangidoan hami tu hamu annon angka raja ni hulahulanami, tulangnami, tulang baonami, ro songon i nang dongan sahutanami di angka panuturionmuna. Mauliate ma jolo dijahahon anggingku ma jo riwayat hidup singkat ni natuatua. Di hamuna amanami, inanami, hujahahon hami ma jo dison jujur ni amanami naung jumolo on. Ia ompungnami na pompar natuatuanami on, i ma Pendeta Gustav Lubis. Mangalap boru ni raja i boru Siregar, dongoran sian huta Sihulam. Jala dibasabasahon Tuhanta do di ompungnami on opat anak baoa, dua anak boru. Anak siangkangan Ompu Hermina Dorsen Lubis, mangalap boru ni raja i boru Pardosi sian huta Hadataran. Anak sipaidua Ompu Armada Pasal Kalitua Lubis, mangalap boru ni raja i boru Siregar Ritonga sian huta Ulumamis. Sipaitolu Tiorna boru Lubis marhasohotan tu marga Pakpahan sian huta Pangaribuan. Sipaiopat Ompu Boan Bangsawan Lubis marhasohotan tu boru ni raja i boru Simangunsong sian huta Siateate Sipahutar, i ma damang naung jumolo na tapaadopan. Sipailima Tiramli boru Lubis marhasohotan tu marga Pardosi sian huta Gotik Salak. Sipaionom Ompu Joel Kaber Baik Lubis mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak sian huta Gurgur Sipahutar. Amanami naung jumolo on, anak sipaiopat Ompu Boan Bangsawan Lubis. Tubu ma di hari 25 bulan 5 taon 1950. Masuk sikola rakyat SR taon 1956 di huta Parsosoran Garoga. Masuk sikola SMEP di huta Onatungka Sipahutar taon 1962. Masuk sikola SMA di Sibolga taon 1965. Masuk di perguruan tinggi pelayaran di Medan taon 1968. Dung tamat sian pelayaran i, mangaranto ma damang on tu Sanggau, Kalimantan Barat. Di taon 1973, masuk ma damang on karejo di proyek jalan manang di Projal. Di taon 1978 akhir, mulak ma tu huta damang on, laos marhasohotan ma tu boru ni raja i boru Simangunsong, sian huta Siateate Sipahutar, di ari 11 bulan 1 taon 1979. Jala dibasabasahon Tuhanta ma di damang on tolu dakdanak baoa. Anak siangkangan Jekron Lubis, mangalap boru ni raja i boru Simangunsong sian huta Tanjung Pinang. Jala dibasabasahon Tuhanta do dakdanak di nasida tolu, tolu halak, dua baoa, sada boru. Anak sipaidua, Roy Geston Lubis, mangalap boru ni raja i boru Simangunsong sian huta Medan. Jala dibasabasahon Tuhanta do di nasida sada dakdanak baoa. Anak sipaitolu, Agus Walman Lubis, alai ndang marhasohotan dope anggi nami on. Songon i ma jujur ngolu ni amanami on na boi hupabotohon hami tu hamu saluhutna. Tarlumobi tu hamu hulahulanami, tulangnami, tulang baonami, suang songon i nang hamuna dongan sahutanami. Mauliate ma.